Nou sé pitit a konbatan é nou pa ka lagé. Menm si nou sav kè ni dé moun patikilyèman kè yo ka pwotéjé, é nou vwè, kanmarad, lè nou éséyé ay pa koté sit-la, ében, sé dé moun kè yo ka pwotéjé. É sé dé moun swadizan ki ka palé dè vyolans, mé ki ka opéré vyolans si travayè toulé jou. Mé sé yo kè yo ka pwotéjé. Menm jan kè yo ka pwotéjé lé Dépwent é lé Hayot. Sé moun-lasa, sé lé zentérè ékonomik ki toujou pwotéjé. Ou pa ni dwa touché yo. Mé sé yo ki ka mèt pwofitasyon an péyi-la. Sòf kè nou ka di yo, isidan sé Gwadloup é nou kay la nou vlé alé. É kè dè tout lé mannyè, sé moun-lasa, nou ké pran lè tan ki fo, mé nou ké okipé dè yo. Paskè pa dé moun ki bon pou péyi an nou. Sé moun-lasa ki ka pouri péyi an nou é ki ka pouri jénès an nou. Alò, a on moman doné, nou ké okipé dè yo. Alò, kanmarad, nou ja défini on dat. Le 20 janvier, nou chwazi dat-lasa, jistèman pou nou té mèt an plas on mobilizasyon jénéral ki té réyisi. Nou té défini dé sib é nou té mandé tout rèstan moun-la ki pa ni on koté prési dè vin jwenn nou douvan CHU. É nou fè sa nou té ni a fè, malgré, ankò on fwa, tout réprésyon a yo. Mé jouné-lasa té réyisi. Mé nou di kè sé té on big party pou nou pé mèt nou an janm o nivo a lé zantrépriz, o nivo a travayè, o nivo a tout lé sèktè d'aktivité. É pou nou pé liyanné révandikasyon a travayè, ében, liyanné révandikasyon a pèp-la. Paskè, kanmarad, kon nou toujou di, travayè ka pran gaz andidan sé antrépriz-lasa. Tout travayè ni révandikasyon. É lé patwon ka pwofité dè kriz-lasa, jistèman, pou gadé kijan yo ka apwofondi pwofitasyon a yo. É nou tann li o nivo a Kréyòl Bip, sé li prèmyé pwofitan. Lè i ka dénonsé lansanm dé zakò ki ka fè an sòt kè travayè ni omwen on baz global d'avantaj. Ében, i ka dénonsé tou sa. I ka pwofité jistèman pou pé lisansyé moun. É sa ka fèt toupatou, kanmarad, dan tout lé zantrépriz. Alò, i lè éfèktivman pou lé travayè mèt yo doubout. Dakò? É sé pou sa kè nou bay le 15 février. Pou nou pé réòganizé nou é rèfè lé touné dè sèksyon, kontinyé palé pou travayè. Pou jistèman, a pati di 15, ében, nou an mobilizasyon jénéral é global toupatou an Gwadloup, adan tout lé zantrépriz, mé o nivo a pèp-la osi. Paskè nou tann, kanmarad, kè yo kay rèkoumansé voyé fakti ba moun, fakti a dlo. É nou sav pwoblèm a dlo kè nou ni an péyi-la ki poko jen réglé. Zò vwè dlo sal-la, dlo a kaka-la ka koulé la. Sa pa préokipasyon a yo. Nou sav pwoblèm ki ni o nivo a lékòl. É jòdla yo désidé dè piké timoun an nou. Timoun an nou ki an santé. Timoun an nou ki sé divini a péyi-la. Ében, yo désidé dè fann fwa a yo. É sa, antan kè manman, papa zanfan, nou pé pa jen aksèpté sa. Janmé. Paskè nou pa sav dèmen ki éfè piki-lasa ké ni si santé a yo. Alò, kanmarad, fò nou fè atansyon. É fò kè tout pwoblèm kè nou ni an péyi-lasa, ében, nou mété'y douvan. É kè nou pwofité pou nou pé fè on sèl sanblé, nou tout é on sèl konba. É pou kè le 15, ében, ankò on fwa, dézyèm randévou an nou, pou montré yo kè nou an kapasité, lè nou vlé, dè bloké péyi-lasa. Alò, nou ka rètyenn dat-lasa, kanmarad, é antrètan, nou ka òganizé nou toupatou kè nou yé. Mé sa vé pa di kè konba fini. Sa vé di kè nou ka kontinyé sa nou ka fè la toulé jou. Sa vé di kè, kanmarad, déja mawdi, mawdi aprémidi, adan tout réprésyon a yo, nou ni Gaby Clavier ki ka pasé andidan tribinal a yo a 2 zè d laprémidi, toujou pou menm maji a yo. Kanmarad, fò nou prézan, paskè i hors de question kè yo fè'y pasé on penn. Alò, mawdi aprémidi a 2 zè, nou doubout douvan tribinal-la, nou tout ansanm. É mawdi swa, nou sav kè sa ké long. Alò, mawdi swa, dòzédéja, nou ka ban nou randévou douvan tribinal-la, nou ké ja la pou nou pé òganizé on miting é kontinyé sanblé travayè, kontinyé sanblé pèp-la alantou a tout révandikasyon kè nou ni andidan péyi-lasa. É andidan a'y, i ni lobligasyon vaksinal é le pass sanitaire. Mé nou sav kè sé dé biten-lasa, sé èskiz jistèman pou yo pé mèt an wout si pèp an nou. Paskè nou sav trè byen, nou ja vwè adan dòt péyi yo ja tchoulé. Adan dòt péyi yo ja vwè kè sa pa sèvi ayen ankò é kè i ja ni liminité global. Mé sé an Frans tousèl, dapré yo, yo pa atann mach. Paskè sa ki enpòtan ba yo, sé manda a yo, sé politik a yo. Pwotèksyon a pèp, santé a pèp, yo pa ni ayen a fout. É nou ja konprann sa. Alò, kanmarad, konba ka kontinyé. Nou la mawdi aprémidi, nou la mawdi swa, é byen évidaman, kanmarad, nou ké ba zòt lézòt randévou. Mé tou sa kè nou ni a fè antrètan, nou ka fè'y, kanmarad, paskè konba-la, pli kè jamè, i angajé, é nou pé ké jen arété. É okontrè, nou ka mandé tout rèstan militan dè vin jwenn nou. Lé militan téléfòn, lé militan WhatsApp, lé militan an fotèy, lé militan tout jan dè militan ki pa an lari-la. Nou ka di yo mèsi, mé vin an lari-la avè nou. Vin doubout an lari-la avè nou. Paskè wi, sé vré, sa enpòtan kè nou ni soutyen a pèp-la. Mé méyè soutyen kè yo pé pòté ban nou, é pou nou menm, sé vin an lari-la. Alò nou ka rilansé on apèl pou tout moun. Mé sé lé rètrété ki toujou prèmyé douvan, é woulo bravo ba yo. Mé nou ka mandé tout rèstan moun-la ki ka soutyenn, nou ka di yo pa pè. Nou sé dé moun rèsponsab, nou sav ka nou ka fè. Alò vin doubout an lari-la avè nou, davwa nou asi bon chimen-la. Kanmarad, Léta anbarasé. Lézéli anbarasé paskè menm si yo ka éséyé fè on ti gouyé, yo pé pa fè on mèd. Paskè yo tout pri. Alò sé nou ki ké mennen konba-la. É sé nou ki ké rivé a bout a tout révandikasyon an nou. Alò tout lé militan, ka rèdi, lé militan téléfòn, lé militan WhatsApp, lé militan obò lari, lé militan tout jan dè militan. Mawdi nou ka ba zòt randévou douvan tribinal. Dépi 2 zè jiskò swa. É fò zòt pran chimen-la avè nou, jistèman, pou nou pé rivé a bout, é pou kè andidan péyi-lasa, yo rèspèkté nou, yo rèspèkté Gwadloupéyen, é yo konprann kè yo pé jen fè sa yo vlé avè nou, paskè nou sé ras a konbatan. Mèsi kanmarad, é nou prézan adan lé randévou, kenbé fò.